Դիմանկար յայտագրով։ Ամէն չորեքշաբթի, ինչպէս գիտէք, Դիմանկար յայտագրով մենք կը շարունակենք իրար հանդիպիլ եւ միասնաբար ծանօթանալ այնպիսի յատկանշական անձնաւորութիւններու, որոնց կեանքը մեզի կը սորվեցնէ յաղթահարել դժուարութիւններ եւ կերտել յաջողութիւն։ Դիմանկար յայտագրին կրնաք հետեւիլ Վանայ Ձայն-ի կայքէջով voiceofvan.net, ինչպէս նաեւ բջիջային հեռաձայնի Radio Voice of Van Live ծրագիրով եւ Դիմատետրի մեր էջով։ Յարգելիներ, այսօր մեր հիւրը կին մըն է, որ կարողացաւ միաժամանակ ըլլալ յաջող գործատէր, պահպանել ժառանգութիւնը եւ սնունդը վերածել ինքնութեան լեզուի։ Ալին Գամագեան, խոհարարական ժառանգութեան պահապան եւ հայկական համերու դեսպան աշխարհով մէկ։ Այս զրոյցը միայն յաջողութեան մասին չէ, այլ արմատներու, յիշողութեան, դիմադրութեան եւ ստեղծագործ առաջնորդութեան մասին։ Բարի եկած էք, Ալին Գամագեան։ Շնորհակալ եմ։ Մերսի, Շողիկ, որ ինծի կանչեցի այսօր։ Thank you. Մենք շատ ուրախ ենք, որ ընդառաջեցիք մեր հրաւէրին։ Պարտականութիւնս է։ Շնորհակալ ենք։ Thank you. Մենք այսօր պիտի փորձենք սկսիլ անցեալէն։ Okay. Եւ պիտի փորձենք մեր ունեցած ժամանակամիջոցին առաւելագոյն չափով բացայայտել ձեր յաջողութեան գաղտնիքները։ Շատ գաղտնիք չէ, բայց սիրով։ Օրիորդ Ալին, եթէ ձեր աչքերը գոցէք եւ տեղափոխուիք ձեր հայրական տունը, ի՞նչ բան կը յիշէք խոհանոցին հետ կապուած։ Օհ։ Ուրեմն ես մեծցայ տան մը մէջ, որ ամէն ինչ ճաշի վերաբերեալ էր, այսինքն, ըլլայ մամայիս կողմէն, ըլլայ պապայիս կողմէն, երկու ընտանիքները, ընդհանրապէս մամայիս կողմէն մուսալեռցի են, պապայիս կողմէն թոմարզացի։ Երկու տարբեր շրջանէն կու գային, բայց երկուքն ալ լրիվ, ասենք, տունի մթնոլորտը կամ բանն ալ ճաշի մասին, այսինքն նախաճաշի ժամանակ մաման քեզի կը հարցնէ՝ կէսօրին ինչ պիտի ուտես կամ իրիկուն ինչ պիտի ուտես։ Միշտ աս բանը կար, կամ կիրակի օրերը ամէն ընտանիքով պէտք է հաւաքուէինք մէկտեղ։ So, ինծի համար ամենէն մեծ բանը մամայիս եւ հօրքուրիս հետ ամենէն շատ խոհանոցը 10-12 տարեկանին, երբ որ ես արդէն խոհանոցը սկսայ հետերնին աշխատիլ։ Ան ինծի համար արդէն ինծի հոն տարաւ։ Հոն տարաւ, այդտեղը։ Իսկ մարդուն ինքնութիւնը ընդհանրապէս կը ձեւաւորուի իր շրջապատով, ընտանիքով եւ հարազատ միջավայրով։ Որո՞նք էին այն ազդակները, որոնք ձեւաւորեցին ձեր ներաշխարհը։ Ընդհանրապէս հայրս ամենէն մեծ, ասենք, ոգեւորութիւնը կամ guidance-ը, ամենէն մեծ դեր ունեցողը հայրս եղած է։ Ամէն իմ ինքնութեանս վրայ, ամէն ձեւով շատ մօտ եղած եմ իրեն եւ ես շատ կանուխ կորսնցուցի, բայց կարծես գիտէր ինքը, որ կանուխ պիտի երթար, անանկ մէկ ինծի պատրաստած էր, որ գրեթէ հարցումներուս պատասխանած էր։ Անկէց վերջ կու գայ մամաս եւ հօրքուրս ճաշի վրայ։ Մայրս շատ աղուոր եփող եղած էր, իսկ հօրքուրս երկրորդ մայրս էր։ Այսքան շատ մօտիկ եղած եմ իրենց։ Հօրքուրս աւելի մանթըն, ցուբերակը, քյոֆթան, զինի քյոֆթան, աս մասներ, մամաս աւելի մուսալեռական ճաշերն էին, եւ քեռիս տիկինէն ալ, ասենք, անթապցիական, չի քյոֆթան եւ այլն անիկա առած եմ։ So, աս երկու անձերը majorly իրենք են, անթապցիական մասը անդերն եղած է, բայց Մարիամ հօրքուրս, մանաւանդ, ինքը միշտ եղած է երկրորդ մայրս, գիտցեր պզտիկուց մամադ պապադ տեղը պիտի երթան է, հօրքուրդ եւ մօրքուրդ կու գային։ So, Մարիամը եղած է իմ երկրորդ հօրքուրս, իսկ մայրս ճաշի վերաբերեալ եւ օրգանիզացիոնի վերաբերեալ, այսինքն խոհանոցը բանալ, պապաս ժամը 6-ին գործը կը ձգէր, այն ժամանակ թելեֆոն չի կար, բջջային թելեֆոն չի կար։ So չէինք գիտեր ժամը քանին կու գար եւ քանի հոգիով կու գար։ Օֆիսը ով որ գար, ամէնն հետը կու գային։ So մամաս կրնար 10 վայրկեանուայ մէջ քեզի ամենէն մեծ մայրիկին սեղանը սնել։ Ես անդեղէն ոգեւորուած եմ եւ մայրիկը եկած է։ Ահա։ Գրեթէ։ Իսկ դուք 18 տարեկան էք եւ երբ սկսաք աշխատիլ, շարունակելու համար ձեր ուսումը։ Այդ տարիներուն ի՞նչ էր ամենէն դժուարը։ Ի՞նչ կրնաք պատմել մեզի այդ օրերէն։ Okay, ես 18 տարեկան, 17 տարեկանիս պապաս մահացաւ։ Ես վերջին տարին էի Հռիփսիմեանց դպրոցը։ Okay, երկրորդ օրն էր, դպրոցին երկրորդ օրն էր, երբ որ հայրս մահացաւ։ Ինձ համար շատ մեծ շոկ էր։ Առաջին անձն էի դասարանիս մէջ, ընդհանուր դասարանիս մէջ, որ հայր կամ մայր կը կորսնցնէ։ Շատ զօրաւոր էր ինձ աս ազդեցութիւնը եւ մէջս մնաց ամէն ձեւով, որ ինչպէս կրնամ ես հայրս ինձմով հպարտ մնայ միշտ։ Իմ, ասենք, ձեւս էր, որ ինչպէս կրնամ հայրս հպարտ մնայ։ So, ինձի համար անիկա էր։ Plus, քարակտերով զօրաւոր էի։ So, 17 տարեկան աղջիկ, քարակտերով շատ զօրաւոր, հայրը մահացած, mentality-ն, մտածելակերպը։ Մտածելակերպը, մօրս մանաւանդ մտածելակերպը, ինչպէս կրնամ աս աղջիկաս պաշտպանել։ Իր ամենէն մտածած ձեւը, ամենէն մեծ մտածած ձեւը այն էր, որ ամուսնացնել։ So, աղջիկ զօրաւոր, 17 տարեկան, պէտք է ամուսնանայ։ Պէտք է ամուսնանայ։ Ուրեմն, որ ես եւ մայրս քիչ մը աս բանին դէմ էի, ես իմ խելքս շատ ուր էր, մօրս խելքը տարբեր ձեւով ինձի պաշտպանելու համար այդ ձեւովն էր։ Ուրեմն, հոն էր, որ պապայս սկսայ հասկնալ, պապաս ինձ 13 տարեկանին գործի կը ղրկէր։ Ամառները միշտ կ'երթայի գործ փնտռելու եւ կ'ըսէր, որ ընկերոջս քով պիտի չերթաս։ Հոն սկսայ հասկնալու հօրս պատրաստած ինձի, որ ինձի միշտ կ'ըսէր, ինչ որ կ'ուզես ըրէ, կարեւոր է financially independent եղիր, այսինքն դրամական ձեւով պէտք է միշտ դուն անկախ լինես, որպէսզի դուն կարենաս քու ուզած decision-դ կայանալ, քու ուզած վերածդ, որոշումդ, որոշումդ առնել։ So, ինձ համար ամենէն մեծ դժուարութիւնը անիկա էր, որ ան անձը, որ ինձի կը հաւատար կամ իմ վրաս յոյսեր ունէր կամ բան ունէր, ան անձը գնաց։ So, ես ստիպուած էի միւս անձերուն հետ, մայրս, ընտանիքս, ամեն ձեւով մը նոր deal ընել։ Համաձայնություն։ Նոր համաձայնություն ընել, ետ համոզել, ետ հասկնալ, ետ կարենալ խօսիլ իրար հետ եւ այդ ձեւով էր։ Ես մօրս թուղթը ստորագրել տուի, որ ամուսնութեան նիւթը չի բանար, որպէսզի ես կարենամ տունը մնալ, թէ ոչ տունէն դուրս կ'ելլեմ։ Եւ գացի Երիփսիմեանց դպրոց պահուըտեցայ, հոն կեցայ։ Եւ Սըր Սեսիլին այն ժամանակ մեծ մօր, իրեն ըսի, դուն աս թուղթը պիտի տանես, մօրս ստորագրել պիտի տաս։ Թէ ոչ ես, եթէ չէ ուզեր, որ ես դպրոց մնամ, ես ճամբան կը մնամ, բայց ետ տուն չեմ երթար, մինչեւ աս թուղթը չստորագրուի։ Հոնդեղէն սկսաւ իմ rebellion կամ revolution, ինչպէս կ'ըսեն։ Այո, հեղափոխություն։ Հեղափոխությունս։ Ինձ համար ամենէն դժուար մասն էր անիկա, բայց ես հոն հասկացայ, որ ես պէտք է լրիվ անկախ ըլլամ։ Եւ ես դեռ 17 տարեկան էի, պապան ինձի life insurance ըրած էր Սնակ ընկերության մէջ։ Երբ որ գացի, որ գանձեմ, ինձ ըսին, որ պէտք է 18 տարեկան ըլլաս։ Ուրեմն 18 տարեկան եւ մեկ օր ես ետ Սնակ գացի եւ տակաւին դեռ դպրոցն էի։ Այսինքն, մայիս էր, քանի որ ես ամառը կ'աւարտէի դպրոցս։ Ուրեմն գացի նէ, այն ժամանակ 100,000 լիբանանեան ոսկի էր, 87-ին, այսինքն 100,000 բան մը չըներ։ Բայց ինձի համար guys guidance էր, եւ ես անտեղ ուզեցի աշխատիլ։ Իրենց ըսի, որ օքէյ, ես եկած եմ ասիկա գանձելու, բայց ես կ'ուզեմ աշխատիլ։ Անոր համար միշտ կ'ըսեմ, որ կարծես հայրս գծած էր, ես ինչ պիտի ընեմ կամ ուր պիտի երթամ։ Եւ ես թէ դպրոց կ'երթայի, թէ part time insurance կը ծախէի, եւ անիկա էր, որ սկսայ ես համալսարան ալ երթալ եւ ես անկախ ըլլալ, ես վճարել իմ համալսարանի tuition-ս եւ այլն։ Եւ անտեղէն սկսաւ։ Ասոնք էին main դժուարութիւնները, որ մեր մամաներուն, պապաներուն mentality-ին հետ կապուած է, որ կը հասկնամ իրենց, իրենց ձեւն էր, Այո։ բայց իմ ձեւս չէր։ Համոզուեցաւ ձեր մայրը։ Մամաս մինչեւ վերջին օրը գանգատէր, որ շատ կ'աշխատիմ կամ չեմ տեսներ, ասիկա աղջիկա կեանք չէր, բայց կռնակիս ետեւէն շատ հպարտօրէն մասիս կը խօսէր։ Անշուշտ, so it was normal։ Հիմա, ուրեմն, ձեր աշխատասիրությունը եւ պատասխանատվութեան զգացումը ի՞նչ ձեւով նպաստեցին այդ տարիներուն, որ դուք ձեր ծրագիրները յաջողցնէք։ Ուրեմն, ինատութիւնս, Համառութիւնը։ Համառութիւնս եւ աշխատասիրութիւնս։ Ինքը assurance ծախելը արդէն դժուար բան է։ Okay, որովհետեւ ես չեմ կրնար մէկը ինձի ըսէ ինչ պիտի ընես։ So անկախ էի, broker, Այո։ անկախ agent էի, որ դուն ժամը 8-ին պիտի արթննաս, ծրագիրդ պիտի դնես, պիտի երթաս, պիտի շարունակես, 15 հատ ոչ պիտի ունենաս, 15 հոգի ձեր երեսիդ դուռը պիտի գոցի, թերեւս մէկ հատ այո կունենաս։ Աս մէկը եթէ կրնաս դուն արդէն անցնել, ըսել է, որ որոշ ձեւով ուժ մը ունիս, բազ մը ունիս, որ կրնաս շարունակել։ Այո։ Եւ գիտեմ ինչ կ'ուզեմ։ Այսինքն, գիտէի ինչ կ'ուզեմ, գիտեմ ուր պիտի երթամ, գիտեմ, որ ես կրնամ ընել, եւ միշտ ձեւ մը գտնէի։ Ես dyslexic եղած եմ, ուրեմն Գրութեան մէջ դիսլեքսիկը, գրութիւնս, այո, ամէն մէկ, եթէ ուղղագրութիւն ընեմ, ամէն մէկ բառ տեսակ մը գրուի։ Նոյն բառը տարբեր տեսով գրեմ եւ ես չեմ տեսներ անիկա։ Բայց դժբախտաբար այն ժամանակ դիսլեքսիկ բառը գոյութիւն չունէր։ Չէին գիտեր, այո։ So դպրոցը չէր գիտեր, համալսարանս վերջացուցի չեմ գիտեր, 40 տարեկանից գիտցայ որ ես դիսլեքսիկ եմ։ Երբ որ ես կարդայի որ դիսլեքսիկներու մասին, ուրեմն դիսլեքսիկները միշտ, քանի որ չեն կրնար կոր անիկա անել, ձեւ մը գտնեն անցնելու, այո, overpass ընելու եւ շարունակելու։ Իմ ուժերէս մէկը անիկա եղած է։ Իմ դեֆոս ուժի դարձած է։ Okay, որ կրցայ Որ կարողութիւն է, որ քու դեֆոդ ուժի դարձնել։ Ես կրցայ միշտ out of the box որ կ'ըսեն, մտածել։ Ան ձեւով մտածել։ Տուփէն անդին մտածել։ Yeah. So, անիկա էր որ կրցայ, թէ, ասենք, consistency որ կ'ըսեն, միշտ, հարատեւութիւն։ Հարատեւութիւնը եւ առջեւ քալելը, եւ երկրորդ շատ կարեւոր կէտ մը կայ, որ երբ որ այսօր ապտակ կ'ուտեմ կամ 1 ժամ ապտակ կ'ուտեմ, կրնայ ըլլալ 5 վայրկեան կու լամ, բայց վերջը կը շարունակեմ։ Այո։ Անիկա է որ ետ շարունակել, ետ շարունակել, անիկա է կարեւորը։ Այո։ Իսկ երիտասարդ աղջիկ մը, որ շատ շուտ կը դառնայ պատասխանատու, ի՞նչ կը կորսնցնէ եւ ի՞նչ կը շահի։ Կորսնցնելը քեզմէ կախեալ է։ Ինքը բունի մէջ բան մը չի կորսնցնել։ Նայած ինչ կ'ուզես։ Okay։ Ես ինչ որ կ'ուզէի որ, կորսնցնելը որ կ'ըսես, ասենք, ամեն ընկերներս, երբ որ ամեն իրիկուն ճաշի կրնային երթալ կամ դուրս կրնային ելնել, ես կ'աշխատէի որ։ Բայց ես անիկա կորսնցնել չեմ տեսներ։ Չէք համարեր, okay, այո։ Նայած ինչ է ուզածդ։ Կամ հարատեւ մօրս հետ խնդիրները, որ չես գար կոր չենք, մանաւանդ որ հայրս կորսնցուցի եւ ես մինակս էի տունը։ Այսինքն երկու եղբայրներս արդէն, մէկը ալ պսակ ամուսնացած էր, միւսն ալ Ամերիկա էր։ So ես մինակս եմ տունը։ So եղայ մօրս աղջիկը, ամուսինը, ընկերուհին, ծար, այո, ատ պատասխանատուութիւնները վրաս եկան, որ ես ատ պատասխանատուութիւններուն, ասեմ, համեմատ անձ մը չէի։ Ան կողմանէն ես, այո, լաւ անձ մը չէի ան կողմանէն, որովհետեւ ես չկրցայ մօրս ատ պատասխանատուութիւններուն համեմատ վարուիլ։ Վարուիլ։ Ոչ պատրաստ էի, ոչ ալ կ'ուզէի։ Որովհետեւ ինձի համար գիտէի որ երբ որ աշխատիմ կրնամ, բայց մօրս հետ հօրքուրիս երթալ, մօրքուրիս երթալ եւ այլն, ատ բաները չեմ ունեցած։ Եւ ես միշտ ընտանիքէս որոշ չափով հեռու եղած եմ իբր social, այո, բայց մէկը բան մը կ'ուզէ որ պրոբլեմ ունի, չի կրնար ունենալ, ինձի կը հեռաձայնէ։ Այո։ Okay, so, լուծող մէկը եղած եմ կամ քովերին եղած եմ, բայց ոչ իբր անձ մը որ բան մը, սուրճի խմելու կ'երթայ կամ բան մը կ'ընէ, այո, չունիմ աս, այո, ժամանցը։ Միշտ գործով զբաղված եմ, մինչեւ հիմա նոյնն եմ։ Միշտ գործով, միշտ գործ, գործ, գործի մէջ եմ։ Եւ կը սիրեմ, ոչ թէ կանկալիմ։ Այո։ So, կը շահիս շատ, կը ստիպես դիմացիններդ որ քեզի յարգեն, կը շահիս ինքնավստահութիւն, կը շահիս տեղը որ կ'ուզես կոր առնել, որովհետեւ կին ըլլալը աս մասը երկիրներուն, նոյնիսկ Ամերիկա, նոյնիսկ եւ այլն, քիչ մը աւելի դիւրին է թերեւս, բայց նոյն բանն է, եթէ էրիկ մարդը մէկ անգամ պիտի աշխատի, կինը հինգ անգամ պէտք է աշխատի, որ նոյն տեղը հասնի։ Այո։ Դժբախտաբար, որովհետեւ մենք, կիները, կիներուն ձեւը որ կը տեսնուի աս կողմի երկիրներուն, եթէ ապրանք կը ծախես կոր, ըսել է որ դուն քեզի կը ծախես կոր մէկ, եթէ, որով insurance-ի մէջ շատ աս արկածներ ունեցած եմ, երկրորդ, երբ որ կ'ըսեմ որ գործի կը դիմես կոր եւ այլն, ընդհանրապես ամենէն մեծ decision-ները որ կ'առնուին, ժամը 5-էն վերջ, 6-էն վերջ, գաւաթի մը վրայ կ'առնուին։ Որ դուն իբր կին արդէն հետերնին չես։ Այո։ Okay, ամենէն մեծ decision-ները հոն կ'առնուին։ Եւ որ դուն կը ստիպես որ հոն ըլլաս, հոն է որ կը փոխուի արդէն քու position-դ։ Այո։ Իսկ կային պահեր, երբ յոգնեցաք, բայց ստիպուած շարունակեցիք։ Նորմալ։ Ոչ թէ միայն կը յոգնիս, երբեմն ամէն մէկ գործի մէջ մաս մը կայ, որ այդ գործին չես սիրեր։ Չի կրնար ըլլալ որ մաս մը, բայց այդ մասը ստիպուած ես ընելու։ Այո։ Կը յոգնիս, կու լաս, մինակդ կ'ըլլաս, entrepreneur-ի կեանքի մէջ շատ մինակութիւն կայ։ Որով ինչ որ մենք կը տեսնենք, կամ ինչ որ կրնանք մտածել, կամ երազել, կամ դնել, մարդիկ մեզ աննորմալ կը տեսնեն։ Երբ որ ես մամայիս ըսի առաջին անգամ հայկական ճաշարան պիտի բանամ, վրաս խնդաց մայրս, ոչ թէ օտարը, ըսելով՝ ի՞նչ պիտի կերցնես մարդոց ոսպով քյոֆթա, ի՞նչ այսինքն ըսել։ Չեն տեսներ դուն ուր կ'երթաս կոր, կամ երբ որ ես տեղը զատեցի, մայրիկին տեղը զատեցի, մայրիկին երբ որ կը յիշէք, երբ որ ես 2003-ին ճիշդ քովս մեծ աւազ կար, ասանկ պատերազմի դաշտ էր։ Այո, պիտի խօսինք այդ մասին։ Այո, պատերազմ խնդացու։ Ան է որ կ'ըլլայ, մինակը, մինակը կու լաս, կ'իյնաս, օր մը միլիարդեր կը պառկիս, օր մը bankrupt կ'արթննաս, նորմալ։ Կան դժուարութիւններ, բայց կարեւորը յարատեւել եւ երազները Յարատեւելը շատ կարեւոր է, consistency-ն շատ կարեւոր է։ Ուրեմն դուք ստեղծեցիք Լիբանանի ամենէն յաջող ապահովագրական ընկերութիւններէն մէկը։ Բաւարա՞ր էր ձեզի այդ յաջողութիւնը, թէ ուրիշ երազներ ունէիք։ Ինչպէ՞ս սկսաք այս Ես ապահովագրութեան սկսայ, ինչպէս ըսի քեզի, հայրս ինծի life insurance ըրած էր։ Այսինքն ես բան մը չէր որ կ'երազէի, ոչ ալ ուսանած եմ։ Ես ուսանեցայ finance, վերջը marketing։ Բան մը չէ որ ուսանած եմ, բայց մտայ որպէսզի, առաջին բանն էր որ առջեւս ելաւ գործի վերամետ բան, ինչ որ սիրեցի մէջը շատ, այն է որ ես շատ շուտ կը զզուիմ։ Իսկ ապահովագրութեան մէջ բան մըն է որ եթէ ես, օրինակ, ռադիոկայանը պիտի ապահովագրեմ, պէտք է ռադիոկայանը հասկնամ, որպէսզի կարենամ գծել ինչպէս պիտի ապահովագրեմ։ Այո։ So, ասիկա ինծի շատ հետաքրքրութիւն պատճառեց, որովհետեւ ամէն մէկ անձի քով որ կ'երթայի, նոր բան մը կը սորվէի։ Օթելի մէջ կը մտնես, նոր բան մը կը սորվիս, գործադրան մը կ'երթաս, նոր բան մը կը սորվիս, գիտցար, TV կ'երթաս, ուրիշ բան մըն է ամէն։ So, ինձ համար շատ հետաքրքրական էր աս մասը։ Եւ յաջողեցայ մէջը, եւ ինչպէս ըսիք, առաջին երեք broker-ներէն մէկն եմ։ Մինչեւ հիմա ունիմ company, մինչեւ հիմա կ'աշխատիմ assurance-ի մէջ։ Ամենէն մեծ օթելները յաճախորդներս են, մինչեւ արաբական երկիրները եւ Եւրոպան consultancy կ'ընեմ, կը սիրեմ։ Մէջը ինչ որ կը սիրեմ ասոր, նոյնն է ինչ որ մէջը կը սիրեմ մայրիկին։ Այսինքն service part-ն է։ Ես կը սիրեմ serve, Ծառայել։ Ծառայել։ Ծառայութիւն, որ իմ գիտողութիւնս կամ իմ experience-ս ինչպէս կրնամ օգտագործել եւ ինչպէս կրնամ աս անձին կամ աս ընկերութեան աւելի լաւ տեղ հասցնել։ Օգտակար դառնալ, այո։ Օգտակար դառնալ։ So, սիրեցի եւ մինչեւ հիմա կը սիրեմ, բաւարար ոչ։ Արդէն յայտնի է, որովհետեւ Այո։ 2003-ին արդէն մայրիկը ըրի։ Լաւ, հակառակ ձեր ձեռնարկած գործին այս յաջողութեան, ապահովագրութեան բաժնին, երբեք չմոռցաք սէրը խոհանոցին հանդէպ։ Ե՞րբ անդրադարձաք, որ խոհանոցը միայն նախասիրութիւն մը չէ, այլ տարբեր ձեւով պէտք է մտածել այդ մասին։ Նայեցէք, ես առաջին սիւպերակը որ ըրած եմ, 12 տարեկան էի, տուն մտայ, օր մը մաման սիւպերակ կ'ընէր կոր, հետը սկսայ սիւպերակ ընել։ Ուրեմն առաջինը պատռեցի, դրի, կամաց-կամաց կրցանք։ Ես միեւնոյն ժամանակ միշտ, ինչպէս ըսի, black sheep եղած եմ, գիտցար, ընտանիքիս մէջը միշտ յեղափոխութիւնը մտցուցած եմ։ Եւ ես motorcycle կ'ուզէի որ այն ժամանակ, 12 տարեկան։ Ուրեմն, երբ որ մաման երկու հնա սիւպերակը պապայիս առջեւ դրաւ, եւ ըսաւ որ աղջիկը դրաւ, պապայիս հպարտութիւնը մինչեւ հիմա աչքիս առջեւն է, եւ ես այն ժամանակն եմ որ իրեն ըսի որ պապս, motorcycle կ'ուզեմ։ Խեչ մարդը ոչ չի կրցաւ ըսել վայրկենական։ Ըսաւ որ, օքէյ, կը նայինք ինչպէս կ'ընենք եւ այլն։ Բայց ես հոն տեղ մէկ բան հասկցայ որ ինչ որ կ'ուզեմ, երբ որ եփեմ, պիտի ըլլայ։ So, տկար կէտը գիտցայ հօրս։ So, ան օրուընէ սկսեալ, ես սկսայ ճաշ եփել։ Հօրքուրս օրինակ քֆթա ըրած եմ, ես շատ արագ միջիկով քֆթան շատ արագ կրնամ ընել։ Պզտիկուց ըրած եմ։ Եւ գիտցայ որ այլեւս ինչ որ պիտի ընեմ, պապայիս ինչ որ պիտի ուզեմ, անիկա է։ Իսկ 14 տարեկանիս մամաս վարիսի գործողութիւն ըրաւ։ Այն ժամանակ վարիսի գործողութիւնը մօտ 3 ամիս կը պառկիք։ So, այն օրուընէ սկսեալ ամէն օր ես ճաշը կ'եփէի։ Հօրքուրս կու գար, կամ ես կ'ընէի։ Օր մը պապան լեցուն պալճան եւ դդում եւ այլն բերած էր, մտայ մամային սենեակը, ըսի որ մամա, տոլմա պիտի ընեմ, ինչպէս կ'ընեմ։ Միսը, սոխը, պաղնադոնսը ամէնը դրաւ, ես ըրի, եփեցի, պապայիս առջեւը դրի իրկունը։ Պապան կերաւ, ըսաւ որ աղջիկս, ի՞նչ եփեր ես։ Ըսի տոլմա։ Ըսաւ բրինձը ո՞ւր է։ Ըսի որ ներս վազեցի մամայիս քով, ըսի բրինձը ո՞ւր է։ Ասեց, չես մը գիտեր որ բրինձ կայ մէջը, ըսաւ։ So, մամայիս չափ տուած ձեւը, նո դուն գիտես ինչ կայ մէջը։ Այո, կարծես ճարը գտիր։ Բայց պապայիս շատ հետաքրքրական էր որ ոչ համով չէ ըսաւ, ոչ չըլլար, ոչ վրաս պոռաց, ըսաւ որ գէշ չէ ըսաւ, բայց կարծեմ բրինձով աւելի լաւ կ'ըլլայ։ Վաղը մէկ հատ բրինձով փորձէ։ Ինծի ձեւով մը քաջալերեց։ Այո։ Եւ այդ ձեւով ես մտայ, սկսայ սիրել։ Սին ես կ'եփէի կամ բան մը առնելու համար, կամ մամայիս օգնելու համար։ Վերջը սկսայ ընկերներս հրաւիրել, եւ դպրոց երբ որ երթայի, մամաս միշտ պզտիկ պիցցաները կար, ամէն աս բաները պատրաստ էին։ So, արդէն ճանչցուած էի դպրոցը, դասարանիս մէջ, որ նայինք այսօր Ալինը ինչ ճաշ բերած է։ Okay, so, այդ բանը կար, բայց օր մը չէի գիտեր, որ ես ճաշարան պիտի բանամ։ Միեւնոյն ժամանակ կիրակի օրերը, երբ որ քեպապ կ'ընէինք, գիտես, կիրակի առտու պապաս եւ մամաս ամենէն մեծերն են ընտանիքին մէջ։ So, ամէն ընտանիքներ երկու կողմէն մեզի կու գային։ Առտու նախաճաշի, կէսօրէն վերջ քեպապի։ Այո։ Պապայիս հետ երբ որ քեպապ կ'ընէի, միշտ կ'ըսէր, որ օր մը չէ, օր մը պզտիկ ճաշարան պիտի բանամ, որ ընկերներս գիտնան ինչ ըսել է հայկական ճաշը։ So, այդ հօրս երազն է, որ մէջս մնացած էր։ Եւ երբ որ հայրս գնաց, ես ինծի promise ըրի, որ իր երազը պիտի իրականացնեմ։ Բայց ես կարծէի, որ investor մը կ'ըլլամ, կամ բան մը կ'ընեմ, բայց օր մը չմտածեցի, չէի կարծեր, որ ես պիտի ըլլամ բացողը։ Իսկ հայկական արմատները ի՞նչ դեր ունեցան այս որոշումի մէջ։ Ինչպէ՞ս կը կապէք ինքնութիւնը եւ սնունդը իրար հետ։ Ամենէն մեծ որոշումն էր անիկա, որով հօրս երազը հայկական ճաշարան բանալ է։ Ճաշարան բանալ չէր։ Այո։ Եւ աշխարհը ծանօթացնելն էր։ Ես երբ որ ճաշարանը բացի, մայրիկը, կարծեցի, որ, okay, check, գիտցայ երազը հօրս իրականացուցի, հայկական ճաշարանը բացի, վերջ, պարտականութիւնս ըրի։ Բայց ես շատ շուտ սկսան ինծի իբր հայկական ճաշարանի ambassadress կանչել։ Շատ շուտ առաջին հայկական ճաշարանը եղած է, իբր հայկական։ Այո։ Okay, երբ որ աշխարհի վրայ նայիս, Հայաստանէն դուրս, ըլլայ Լիբանան, ըլլայ որեւէ մէկ ձեւ, կամ հայ շեֆ եղած է, կամ միշտ ըսուած է լիբանանեան կամ Levant կամ բան։ Որեւէ մէկը չէ դրած իբր հայկական ճաշարան։ Բայց մայրիկը բացինք Armenian Traditional Restaurant։ 2003-ին արդէն այդ որոշումը առիք եւ բացիք, ձեր երազած գործը հիմնեցիք եւ անուանեցիք Մայրիկ։ Ինչո՞ւ Մայրիկ։ Եւ ի՞նչ կը խորհրդանշէ ձեզի համար։ Ուրեմն, ինչպէս ըսի, հօրս երազն էր, այսինքն ես անգլերէնով կրնամ աս բառերը ըսել, vision-ն էր հօրս, երազն էր։ Տեսիլք։ Տեսիլքն էր։ Իսկ մօրս savoir-faire-ը, այսինքն գիտնալ ինչպէս կ'եփէ եւ այլն, անտեղէն, այսինքն մօրս գիտութիւնը, այո, իսկ հօրս տեսիլքը, միասին, փորձառութիւնը, միասին է, որ Մայրիկ եկաւ։ Մայրիկ բառը, որը մամայէս սորվեցայ, եւ ինձի համար մեր մայրերն էին, որ կրցան աս մեր ռեսիպիները, աւանդութիւնները պահել։ Պահել։ Ջարդէն վերջ, ամէն դժուարութիւններով, ամէն, այսինքն ես կ'ըսեմ, սուպերակին պանիրները մինչեւ գտան, կամ պիպերի ջուրը, որ մինչեւ ըրին, ինչեւ ասոնք ետ բերին իրենց հետ, այսինքն ժենոսիդէն վերջ կամ ջարդէն վերջ, ինչպէս կրցան ասոնք պահել, ինձ համար ամենէն մեծ, մինչեւ հիմա կը մտածեմ, որ աս մեծ ջարդին, առանց փսիքոլոժի, փսիքիատր եւ այլն, կրցան ընտանիք կազմել, կրցան աս աւանդութիւնները պահել, կրցան լեզուն պահել, կրցան ճաշերը պահել, տրադիցիոնները պահել, ասոնք շատ կարեւոր են։ Այո։ Անոր համար իմ ձեւս էր, որ մեր մայրերուն ի պատիւ իրենց, չուզեցի միայն մօրս անունը դնել, ուզեցի ամէն հայ մայրերուն պատիւ շնորհակալութիւն յայտնել։ Բայց ի՞նչ ուզեցիք ըսել ձեր մօրը Մայրիկ դնելով։ Իմ մօրս ուզեցի ըսել, որ այսօր դուն, մամաս կ'ըսէր, որ դիպլոմդ պիտի առնես, խաղանոցը պիտի կախես։ Ամուսնանալուն նայէր, միշտ անանկ կ'ընէր։ So ես մօրս ըսի, որ ես դիպլոմը առի եւ խաղանոցը կախեցի, բայց Մայրիկին խաղանոցը կախեցի։ Իսկ իմ ձեւս այն էր, որ իմ մօրս ամենէն մեծ, ինձի համար ամենէն մեծ պատիւը ըրի, թէ Մայրիկ բանալը, թէ գիրքը գրելը, որը մօրս պատմութիւնն է գիրքը, մօրս ռեսիպիներն է եւ ուրիշ հայ մայրերու մի քանի նորէն միշտ հայ մայրեր բերած եմ եւ անոնց գիրքը գրած եմ։ Ինձի համար ռեսեթի գիրք չէ։ Ինձի համար իրենց Հաւաքած էք խոհագիրները եւ գիրք պատրաստած էք։ Այո, Armenian Cuisine գիրքը ամեն։ The resilience, իրենց դիմակցությունը եւ իրենց ինչպես կրցան պահել աս ռեսիպիները, աւանդութիւնները։ Այսօր Լիբանանի մէջ, ասենք, ամեն ինգրեդիենտները չունէին, ամեն մատերիալները չունէին եւ կրցան պահել, եւ չկորսնցուցին աս DNA, ամենէն կարեւորը աս բուն հայկական ճաշերը չկորսուեցաւ։ Ի պատիւ իրենց։ Այո։ Ի պատիւ մեր մայրերուն։ Ես անիկա իմ ձեւս է, որ կարենամ այսօր իրենցմէ առնել եւ շարունակել միւսներուն տալ։ Այո։ Génération։ Ես միշտ կ'ըսեմ, մայրիկին մէջ գրուած էր, de génération en génération, transmis de mère à mère, սերունդէ սերունդ, մայրէ մայր։ Այսինքն մայրը իր աղջիկը, աղջիկը իր աղջիկան, միւս աղջիկը իր աղջիկան։ Այո։ Անոր համար իմ մայրիկին մէջը Մանուշակին մեծ մօրս նկարը կայ, մամայիս մամային նկարը կայ, հիմա մամայիս նկարը կայ, եւ այդ ձեւով կը շարունակեմ որ, որ սերունդէ սերունդ tradition-ն է որ կը շարունակենք որ։ Այո։ Իսկ առաջին տարիները, երբ որ Մայրիկը հիմնեցիք, ինչպէ՞ս ընդունուեցաւ իր ստեղծման այդ առաջին օրերուն։ Դժուա՞ր էր հայկական խոհանոցը նոր ձեւով ներկայացնել։ Նախ հայկական խոհանոցը առաջին խոհանոցն էր, որ Այո։ իբր Մայրիկ, իբր ռեստորան ունէինք։ Մենք ունէինք լահմաջուն, սուջուխ, բաստուրմա։ Բայց չունէինք ճաշարան։ Այո։ Եւ որ ես ճաշարան սկսայ ասելու, որ ես ճաշարան պիտի բանամ, այն մարդ ինձ եկար որ սուջուխի, բաստուրմայի, սանտուիչի տեղ պիտի բանաս։ Ինձ անիկա կ'ըսէին, ըսեմ, ոչ, մեր հայկական ճաշերը շատ աւելի, սուջուխը, բաստուրման շատ կարեւոր են, շատ համով են, եւ մենք շատ աւելի հայկական ճաշեր ունինք, ճաշեր ունինք, եւ հայկական խոհանոցը ամենէն հարուստ խոհանոցներէն մէկն է այսօր։ Վիգենէն սկսեալ ամեն աղուոր, այսինքն, թէ ձկնեղէն ունինք, թէ միսեղէն, թէ հատեղէն, ամեն ինչ ունինք։ Այո։ Ինձ համար շատ դժուար էր իրենց բացատրելը ինչ է։ Եւ խոհանոց շինելը այսօր շատ դժուար է, որով մէկը չի գիտեր flow-ն, ինչպէս կ'ըլլայ խոհանոցին flow-ն։ Ես Մայրիկին խոհանոցը երեք անգամ կտրած եմ, մինչեւ որ գտանք ինչպէս կ'ըլլայ Մայրիկին խոհանոցը, որովհետեւ ես ինչ աշխատելու համար։ Աշխատելու համար։ Ես մամայէս ինչ որ սորված եմ, նոյնը եկայ Մայրիկին խոհանոց դրի։ Ճաշարանի աշխատելու ձեւը տարբեր է, սիստեմը տարբեր է, քան թէ տունը։ Okay, ուրեմն ասոնք ժամանակի ընթացքին սորվեցայ։ Դժուար էր, այո, յաճախորդներուն համար, կամ անձեր, որ բնաւ գաղափար չունին, եւ մանաւանդ, որ հայերը չեն իմ յաճախորդներս։ Ներողություն։ Հայերը վերջը սկսան frozen առնել, բայց հայերը տունը կ'ուտեն ունեցող։ Այո։ Մէկը չի գիտեր, իմ մամայէս սկսեալ, դուրս ելլելը իրեն համար պէտք է shrimp, saumon եւ այլն, ուրիշ բաներ ուտեր։ Ան ճաշերը, որ տունը կ'ուտենք, որ դուրսը չուտեր։ Այո։ Ուրեմն ժամանակ առաւ, մինչեւ հայը հպարտ զգայ եւ օտարին հրաւիրել, իբր հայկական ճաշի պիտի ծանօթացնեմ քեզի, բայց առաջին ընդունողները ընդհանրապէս քուէյթցիները եւ սաուդցիները եղան, 2003-ին անոնք էին, որ հոս կային։ Ամենէն մեծ յաճախորդները իրենք էին, վերջը սկսաւ լիբանանցին, ամենէն վերջը եկաւ հայը։ Եւ հիմա ըսեմ քեզի, հայ յաճախորդները 10-էն 15% են։ Աւելորդ չի կայ։ Այո, ընդհանրապէս օտարներն են, որ կու գան։ Ընդհանրապէս օտարներն են եւ շատ կը սիրեն։ Ի՞նչ դրուագներ կարելի է պատմել այդ օրերու ձեր փորձառութենէն։ Ամենէն շատ մամայիս դրուագներն են, որ կու գար կոնտրոլ կ'ընէր ինձի։ Ճաշարանը։ Ճաշարանը։ Ես, երբ որ մամաս մահացաւ, ես արդէն ունէի 12 ճաշարան։ Եւ մամաս ամեն օր ինձ ճաշ կ'եփէր եւ կը ղրկէր։ Այսինքն, իրեն համար, մի անգամ փորձեցի կեցնել, բայց զգացի, որ նեղուեցաւ։ So, ես մինչեւ վերջին օրերը մամայիս, ես մամայիս ճաշը ուտէի եւ ինչ անեմ նե հիմակ, ես չեմ կրնար մամայիս ճաշին պէս եփել։ Իրմէ սորված եմ, իրմէ եւ այլն։ Իր հոգին, իր աս շունչը մէջը տարբեր էր։ Մէկ անիկա կու գար ինքը վրաս կը պոռար, այսինքն, կը նայէր, կը տեսնէր, թէ ինչպէս կ'աշխատիս, եւ իր փորձառութիւնը կ'ուզէր քեզ ըսել, որ միշտ, հա, կոնտրոլորը, ինձ համար ամենէն աղուոր կոնտրոլորն էր անիկա։ Շատ դէպքեր պատահած են, լա, մէյ կու գայ կ'ըսէ քեզի, որ ինձ մամաս ասանկ չ'եփեր մանթըն, երբ որ բացատրելու կը սկսի, բայց ես ըսեմ, ասի մանթը չէ։ Կամ մէկը որ կու գայ կ'ըսէ, որ ինձի, ահա, սոս բեշամելը չէ յաջողած այսօր։ Կեցայ ասանկ, ըսի, սոս բեշամել, հա, մայրիկի մէջ, հա, ըսի, միայն ինձ ըսէ, որ մէկ ճաշի մէջը սոս բեշամել կայ, որ գիտնամ շտկել։ Ըսաւ, որ շուպերակի մէջ, ըսի, շատ շնորհակալ եմ, վաղը կը փորձեմ շտկել։ Ըսին, կը նստիմ, կը խնդամ երբեմն, եւ հայ էր ըսողը, դժբախտաբար։ Ըսի, օքեյ, կը սորվինք, կը պատահի, կը սորվինք ասանկ բաներ։ Ես ամենամեծ բանը որ կայ, թուրքերն են։ Լեցուն թուրք կու գայ քովս, եւ ամէն անգամ որ կու գան, կ'ըսեն որ մեր ճաշին շատ կը նմանի, ես միշտ կ'ըսեմ, ձեր ճաշը չէ, մեր ճաշն է, որ դուք գողցաք։ Կամ մի անգամ մէկը եկաւ, որ ապրիլ 24-ին ես բան կը դնեմ, ցեղասպանութեան մասին կը դնեմ, ապրիլ ամիսը։ Նորէն թուրքեր էին, ըսին որ մենք չենք նստիր մինչեւ աս թուղթը չհանես, ըսի մի նստիր, որուն հոգը, դուրս ելիր։ Եւ որ անանկ ըսի, մարդը ըսաւ որ օքէյ, նստիր։ Ես կը նստիմ, կը բացատրեմ իրենց, ինչ եղած է, ինչ եղած։ Եւ կարծեմ ձեւերէն մէկն էր, որ շատ հետաքրքրական էր ինծի, եւ հոն է որ սկսայ հասկնալ, որ սկսայ աւելի բացատրել իրենց, ինչ եղած է, ինչպէս եղած է, եւ իրենք սկսան միւսներուն պատասխանել, մինչեւ թրքական թերթի մէջ ինթըրվիու ըրին ինծի մի անգամ, եւ ես ըսի, ձեր mercimek köften մեր ոսպով քյոֆթան է, ձեր մանթըն մերն է, ձեր çiğ köften մերն է, ձեր su böreği մերն է։ So մինչեւ ասոնք սկսանք բացատրել, եւ իմ ձեւս էր մի անգամ ընդմիշտ թքալով, միշտ կ'ըսեմ կամ մատիտ, կամ թքալ, կամ զէնք։ Իմ մասս թքալն էր, որ կրցայ, այո, ձեւով մը տարածել աս ցեղասպանութեան նիւթը։ Իսկ դուք շատ անգամ կը խօսիք մոռցուած համերու մասին։ Ի՞նչ կը զգաք, երբ ամէն անգամ կը վերակենդանացնէք մոռցուած ճաշ մը։ Ինձ համար շատ բաներ կայ, որ մեծ մամայիս հետ կ'եփէի պզտիկուց, ես շատ չար էի։ Ուրեմն միւսներուն երբեմն ձեռքը, քուզաններուս կամ եղբայրներուս ձեռքը բան մը կու տային, որ խաղան, մեծ մայրս շատ խելացի էր, մօրս մայրը։ Ինձի բան կու տար, խմոր։ Խմոր։ Օքէյ, ես խմորով կ'աշխատէի, անոր համար շատ կը սիրեմ խմորով աշխատիլ։ Ուրեմն մեծ մօրս հետ շատ ճաշեր կայ, որ կը յիշեմ եւ երբեմն մեմուարով, ասենք, մեմորիով ետ համը կը բերեմ կամ հոտը կը բերեմ, ինձ համար շատ կարեւոր են։ Եւ հիմա վերջին, ասենք, խաղս, ինչ որ ես պզտիկուց ինձի մենք տունը կ'ուտէինք, եւ այն բանը, որ չէի սիրեր մէջը, օրինակ, լեզուն։ Գիտես, լեզուն, մումբար եւ այլն, ասոնք պզտիկները շատ չէին սիրեր։ So ես հիմա նստած եմ, ինչ չէի սիրեր լեզուի մէջ։ Լեզուի մէջ չէի սիրեր ես, օրինակ, թաչը, ձիթի պէս շատ բան կ'ըլլար։ Համը կը սիրեմ, բայց այդ թաչը չէի սիրեր։ So ես այսօր նոր տեխնիկներով անիկա հանեցի։ Համը հոն է, տեխնիկը հոն է, մարդ որ կու գայ լեզու կ'ուտէ, կ'ըսէ որ, «Oh my God, շատ համով է»։ Իրենց ըսեմ որ լեզու ես ուտես, կ'ըսէ ինձ։ Ըսեմ որ լեզուն է։ So, ինձ համար հիմա շատ հետաքրքրական է անիկա, կամ մումբարը նորէն նոր ձեւերով որ կը բերեմ, որ ետ աս հին ճաշերը մեր քովը, ինձ համար շատ կարեւոր ճաշեր են։ Եւ շատ կարեւոր աւանդութիւններ են, որ upscale կ'ընեմ որ։ Ասենք, այո, դարձեալ դարձեալ մէջտեղ կը բերեմ որ, բայց նոր ձեւերով։ Շատ high-end տեխնիկներով։ Եւ ասիկա շատ կը սիրեմ ասիկա։ Ինձ համար challenge մըն է, որ կը սիրեմ միշտ, ամէն անգամ նոր բան մը կայ, կամ մի անգամ, օրինակ, հաւը ունէի, որ մեծ մամաս կ'ընէր, կ'ըսեմ, որ չեմ յիշեր ինչպէս կ'ընէր։ Մամաս աւշ չէ, որ աս կ'ընէ, հօրքուրներուս, մօրքուրներուս հարցուցի, մէկն ալ չէր գիտեր, որ ետ կրցայ գտնել, փորձելով, փորձելով եւ համը ետ յիշելով։ Այո։ Ասոնք շատ կը սիրեմ։ Արդեօք այս ձեր նախահայրերուն պատմութիւնը, ցեղասպանութենէն փրկուած արմատները, որքանո՞վ տեղ գտած են ձեր խոհանոցին մէջ։ Կրնամ ըսել, որ ամենէն մեծ տեղն է կամ միակ տեղն է իրենք են, որովհետեւ ինձ համար անգլերէնով կ'ըսենք why, ինչու կամ ինչն է։ Մայրիկին why-ը այնքան զօրաւոր է որ, եւ այնքան արմատը խորունկ է, որ ամէն աս Լիբանանի կամ որեւէ մէկ ճաշարանի դժուարութիւնները կրցաւ անցնիլ։ Մայրիկին why-ը շատ պարզ է։ Սկսած է պապայիս երազով, որ ինչպէս կրնանք, ինչպէս կրնամ ընկերներուս հայկական ճաշերը հրամցնել, անցած է իմ երազից, որ ինչպէս կրնամ աշխարհի մէջ հայկական դրօշակը դնել։ Պզտիկ ճաշարաններով։ Ես մինակս չեմ կրնար անել աս։ Որքան ինձի copy ընեն, որքան շատ copy ընեն եւ որքան տեղեր բանան, ես ատքան ուրախ եմ։ Որքան copy ընեն, ատքան յաջողած եմ։ Որքան copy ընեն, ատքան իմ երազս կ'իրականացնեն։ Այսօր ես իմ երազս ամէն մէկի աշխարհ, ամէն մէկ երկիրի մէջ ունենալ մայրիկ, պաչիկ, ուրիշ հայկական ճաշարաններ եւ այդ հայկական դրօշակը դնել։ Ես եթէ մէկը ինձի գայ ըսէ, որ ճաշարան մը բացուեցաւ, հոս տեղը մի քանի ճաշարաններ կան, պիտի չըսեմ անունը, որ երբ որ բացին, ես տիրոջը խօսեցայ եւ գացի ըսի, ես պատրաստ եմ քու շեֆերը train ընելու։ Այո։ Միակ բանը որ կ'ուզեմ, հայկական ճաշարանն, հայկական ճաշերուն level-ը շատ բարձր դրի ես։ Հաճիս մի իջեցներ։ բարձրացուր աւելի, ես կ'օգնեմ քեզի, ես կ'ուրախանամ, եթէ դուն աշխատիս, որովհետեւ մէկը եթէ գայ, քու ճաշարանդ եկաւ եւ հայկական ճաշը սիրեց, ուրիշ հայկական ճաշ պիտի փնտռէ։ Այո։ Եթէ չսիրեց, պիտի ըսէ որ հայկական ճաշը չսիրեցի, ոչ թէ քու ճաշարանին անունը պիտի ըսէ որ չսիրեցի։ Ճիշդ է։ So, հաճիս հայկական ճաշերը մի դիր։ Ինձ խենթ կարծեցին։ Իրեն նուէր ղրկեցի գիրքս։ Նոյնիսկ իմ պաշտօնեաներէս մէկը ըսաւ որ ինձ ասանկ offer եկած է, ասինչ ճաշարանը։ Ըսի՝ հաճիս գնա։ Ըսաւ որ ներողութիւն, ըսի՝ հաճիս գնա եւ շտկէ։ Okay, ինձի համար շատ կարեւոր է ամէն հայկական ճաշարանները իրենց որակը շատ բարձր պահել, որով ասիկա հայկական անունն է որ կը պահենք կոր։ Իր անունը չեմ որ կը պահեմ։ Այո։ Մայրիկը իմ անունս չէ, Մայրիկը ինձի չէ, Մայրիկը հայերուն է։ Մայրիկը հայկական, աւանդական, հայկական ճաշերը ամէն երկիր երթալ է։ Ի՞նչ ըսել է։ Ինչպէս հայկական թաբլօ մը կ'առնես կը դնես, ինչպէս հայերուն մասին կը խօսիս, ինչպէս Հայաստանի մասին կը խօսիս, ինչպէս հայկական արտիստներու մասին կը խօսիս, այնպէս Մայրիկին մասին կը խօսիս, այնպէս մեր ճաշերուն։ Ինձի համար Մայրիկը հայերուն է, ինձի չէ։ Ես պարզապէս անձ մըն եմ, որ պահպան կեցած եմ այսօր։ Այսօր հոս եմ, վաղը հոս չեմ, բայց Մայրիկը պիտի մնայ։ Այո։ Ինձի համար ան է կարեւորը։ Եւ ան է, որ ամէն դժուարութիւնները կրցաւ Մայրիկը անցնել, որովհետեւ իր ինչուն, իր why-ը շատ զօրաւոր է։ Այո։ Այդ պատճառով Մայրիկ ճաշարանի յաջողութիւնները Լիբանանով չսահմանափակուեցաւ, այլ տարածուեցաւ Եգիպտոս, Ռիադ, Մալտիվ, Ժնեւ, Երեւան։ Ինչո՞ւ եւ ինչպէ՞ս ծրագրեցիք ուրիշ երկիրներու մէջ եւս մասնաճիւղեր բանալ, արդեօք պարզապէս բիզնես է կամ հայկական համը փոխանցել է ամբողջ աշխարհին։ Եթէ ըսենք բիզնես է, ես ունեցայ 10-էն աւելի offer-ներ, որպէսզի գնեն։ Եւ շատ աղուոր դրամներ կրնայի ծախել։ Այն է բիզնեսը։ Բիզնեսը բան մըն է, որ կրնաս ընել, յաջողցնել, ծախել, ուրիշին անցնես։ Ինձի համար սկսաւ երազ, հօրս երազով, եղաւ իմ երազս։ Մայրիկը ծախու չէ, Մայրիկը եղած է, որպէսզի մնայ եւ տարածուի։ Եւ շատ դժուար է։ Շատ դժուար է այսօր Մալդիվի պէս երկիր մը երթալ, որ բան մը չունիս, ingredient չունիս։ Այո։ Եւ ստիպուած ես ուր որ երթալ adaptation ընելու, այսինքն իր Յարմարեցնելու։ Այո, այսինքն Սաուդիա օրինակ։ Սաուդիայի մէջ խմիչք չես կրնար գործածել, խոզի միս չես կրնար գործածել, եւ սաուդցին բրինձ կ'ուզէ, ձկներէն կ'ուզէ, աս կ'ուզէ, ան կ'ուզէ, տարբեր ձեւով կ'ուզէ։ Շատ կարեւոր է կարենալ adaptation ընել, միեւնոյն ժամանակ հայկական ինքնութիւնը պահել։ Չի կորսնցնել ինքնութիւնը։ Այո։ Okay, DNA-ը չի կորսնցնել։ Անիկա ժամանակի ընթացքին սորվեցայ։ Եւ ինձ համար շատ կարեւոր, հիմա նոյն Ժնևի եղաւ, օրինակ, Ժնևի, օրինակ, ես Ժնև Ո՞ր մէկն էր աս երկիրներէն, ո՞ր մէկը առաջին անգամն էր, որ բացուեցաւ Լիբանանէն դուրս։ Առաջինը բացուեցաւ Լիբանանէն դուրս, Սուադիեն էր։ Սուադիեն։ Սուադիե, Ժադդա։ Վերջը Ռիադը բացինք, վերջը Դուբայը բացինք, որպեսզի, բայց առջեւը դրամը դրին, so տեղը պէտք է փոխուէր, եւ կոնտրան վերջացած էր, so ստիպուեցանք գոցել, բայց դեռ չի բացինք։ Վերջը եղաւ Եգիպտոսը, no, ներողություն, վերջը եղաւ Հայաստանը, վերջը եղաւ Եգիպտոսը, վերջը եղաւ Մալդիվը, Եգիպտոսը, հիմա Ժնևը։ Ժնևը։ Ամենէն խնդալիքը Հայաստանն էր, հայկական ճաշարանը Հայաստան երթալն էր։ Այո։ Շատ խնդալիք էր։ Եւ շատ անտեղ քրիտիկ եղաւ, որ ասիկա հայկական ճաշ չէ, աս լիբանանեան է, ըսի չէ, ըսի, աս հայկական է։ Մէջի միակ պնակը, որ հայկական չէ, հմոսն է, որ ես միշտ կ'ըսեմ, որ կնքեցի հմոսը վրան սուջուխով եւ բաստրմայով։ Հայացուցի։ Հայացուցի։ So, անոր համար, ինձ համար, երբ որ ճամբորդենք, այսօր Մայրիկը երբ որ երթայ Եգիպտոս, ես այսօր Եգիպտոսի մէջ հայկական դրօշակ դրի։ Okay, հայկական գաղութը, հայկական տրադիցիոնները, ամեն, օրինակ, միջինք կ'ընենք Եգիպտոս։ Հոստեղը հիմա միջինք ունենք, արաբները միջինք կը սորվին որ հիմա, ինչ ըսել է։ Այո։ Այսօր ամենէն մեծ հպարտությունս լիբանանեան ճաշարաններու մէջ մանթը, սուջուխ, չիբերակ, իչ, ֆիշնա քյոֆթա, ամեն ասոնք այլեւս իրենք ալ սկսան։ Ինձ համար մեծ հպարտություն է ասիկա, եւ ինձ միշտ կը ձգէ, որ ես ուրիշ բան մը հանեմ մէջտեղ։ Այո։ Այսինքն իմ գիրքիս մէջը կայ 100-էն աւելի ռեսեթ, 150 հատ թելեվիզիոնի վրայ ռեսեթներ ըրած եմ։ Ասոնք ըրած եմ պարզապէս, որ երբ որ կ'ուզես հայկական ճաշը համայնք ժողովուրդը գիտնայ, մէկ լեւելի պիտի անցնես։ Օրինակ, ունիս մայրիկը, ունիս պաչիկը աւելի երիտասարդական, աւելի արագ ձեւով, պաչիկի մէջ ունիմ հայկական բուրգեր, պաչիկի մէջ ունիմ հայկական պիցցա, ինչու ոչ։ Տրադիցիոնը բան մըն է, որ կ'ապրիս։ Այո։ Եւ ունիմ այսօր լահմաջունը, որ ամէն delivery կ'երթայ, dark kitchen կ'ըսենք ասոր։ Ունինք նոր հիմա պիտի գայ Մայրիկ Գուրմէն, սենտուիչի ձեր ձեւորները ասիկա լագոր։ Ունինք հայկական գիրքը, Armenian Recipe-ն, ունինք Քամաքեան product-ները։ Այո, այդ մասին ալ պիտի խօսենք։ Հա, ունինք, օրինակ, վիդեոները։ Այսօր երբ որ դուն թելեվիզիոնին վրայ կը տեսնես որ հայկական ռեսեթ մը եւ մէջը կ'ըսէ որ քեզի որ բիբերի ջուր պիտի գործածես։ Դա որտե՞ղ պիտի գնեմ բիբերի ջուրը, պիտի ըսէ քեզի։ Այո։ So բիբերի ջուրը պէտք է ներկայացնես։ Այո։ So ան ձեւով էր որ 360 դիգրի կ'ընեմ, այսինքն հայկական ճաշը ինչպէս կրնանք 360 դիգրի ամենուն հարմարցնել։ Այո։ Okay, ան ձեւով է որ սկսած է եւ հոն է իմ երազս, այսինքն։ Իսկ, գիտէք, վերջին շրջանի Լիբանանի աս վերջին դժուարութիւնները, տարիներու համաճարակ, տնտեսական տագնապ, այս բոլորը մեծ դժուարութիւններու առջեւ ձգեցին բոլորս։ Դուք ի՞նչ ձեւով փորձեցիք շարունակել ձեր աշխատանքները։ Ամէն մէկ դժուարութիւն, Լիբանանի մէջ շատ դժուարութիւններ կան։ Ունինք, ըսենք, եղած եմ կին, որ աս գործի մէջ մտած եմ, արդէն իր դժուարութիւններ ունեցած։ Եղած ես Լիբանանի մէջ, այսինքն այսօր կռիւ, վաղը պայթում, միւս օրը բան, իր դժուարութիւններ ունեցած։ Եղած ես ճաշարան, արդէն ճաշարաններուն, եթէ նայիս ստատիստիկը, այն մէկ երեք, առաջին երեք տարին արդէն 90% ճաշարաններուն կը գոցուի։ Այսօր Մայրիկը 24 տարեկան է։ Արդէն բաւական դժուարութիւն կայ, վրան ալ ֆրանսերէնով կ'ըսենք cerise sur le gâteau, պայթումը։ Բան, փորին պայթումը։ So, շատ դժուարութիւններ կան, բայց նորէն միշտ նոյն բանը կ'ըսեմ, որ Մայրիկին why-ը այնքան զօրաւոր էր, որ չէի կրնար ես յուսահատիլ։ Ինձի համար Մայրիկը հայկական embassy մըն է։ Ինձի համար Մայրիկը հայկական դրօշակ մըն է։ Ինձի համար Մայրիկը հօրս երազն է, չի կրնար մեռնիլ։ Այո։ So, ան ձեւով է որ շարունակած եմ, դժուարութիւն շատ ունեցած եմ։ Այս վերջին պայթումի, նաւահանգիստի պայթումին ալ, երբ ամէն ինչ փլաւ, եւ դուք ինչպէս ուժ գտաք շարունակելու։ Վստահ եմ, շատ բաներ ունիք պատմելիք այդ օրուընէ։ Եւ անկէ յետոյ, որ դուք հազարաւոր անձերու ճաշ տրամադրեցիք եւ օգնութեան հասաք, բաւական դժուար օրեր էին։ Այո, դժուար, նեղ, սեւ, դժուար օրեր էր։ Պայթում այն, գիտէք այլեւս պայթումին ինչ եղաւ, ուրեմն մենք, ես, օֆիսն ենք, management, յոթ հոգի ենք, վեցը disable է։ Ճիշտ դիմացն է օֆիսը։ Ես դուրս ելայ եւ ամէն մարդ վրաս պոռաց, որ ինչու դուրս կ'ելլես, որ կը նայիմ, որ ինչ կ'ըլլայ, որ պայթում եղաւ։ Իմ դուրս ելլելս եւ ջուրի դեպոյին ետեւը ըլլալս քիչ մը ինձ օգնեց, որ ես կարենամ շուտ ոտքի ելլել, եւ իմ ամէն թիմս ամէն շատ գէշ, շատ գէշ ձեւով վիրաւորուած էր։ So ես այս վեց հոգին ես մէկ-մէկ երրորդ յարկէն վար իջեցուցած եմ, մինչեւ վար իջեցնեմ արդէն Մայրիկին թիմը տեսաւ, անոնք ալ բզկտուած էին։ Մինչեւ հիւանդանոց եւ այլն առտուայ 5:30 էր։ Առաջին հարցումը հարցուցի, որ ինչ եղաւ։ Մինչեւ որ ամէնուն կրցայ հիւանդանոց հասցնել եւ պէտք եղածը անել, առաջին safety-ն դնել, արդէն բայց disable-ները, ան որ ձեռքը կորսնցուց, ան որ աչքը կորսնցուց, երկու հոգի ունիմ որ աչքը կորսնցուց, մէկ հոգի ունիմ որ մատները գացած է, միւսը ունիմ որ ձեռքը գացած է եւ երեք հոգի ունիմ որ խուլ է։ Disability-ները շատ են։ Փառք Աստուծոյ մէկը չի մահացաւ, բայց այս թիմը որ disable է, տակաւին Մայրիկի մէջ կ'աշխատին։ Տակաւին միասին ենք, back office եղան, անշուշտ front office չեն կրնար ըլլալ։ Ժամը 5:30 էր, հարցուցի ես ինչ եղաւ, ինչու ասանկ եղաւ, ուր ենք, ով, ինչ գիտէ, մէկը թող հարցնէ, որովհետեւ ես միայն արիւններու մէջ էի։ Եւ ժամը 6-ին contractor-իս հեռաձայնեցի, որ եկուր։ Ըսաւ որ վիրաւոր եմ, ես չեմ կրնար գալ։ Ըսի որ մէկը գտիր, որ Մայրիկը շտկեմ։ Ըսաւ Ալին, ո՞ւր պիտի շտկես։ Ամբողջ Պէյրութը գնաց։ Ըսի որ I don't care, նէ կ'ուզեմ։ Ըսաւ որ նայէ, Պէյրութէն դուրս մէկուն փնտռէ։ Ես Քովիտին ժամանակ Ֆարայայի մէկուն հետ, Ֆարայայի մէջ տղայ մը կար, հետը աշխատած է։ Ելայ անոր հեռաձայնեցի։ Ըսի եկուր, մայրիկը պիտի չինեմ։ Ըսաւ, Ալին, ինչպէս քովիդ պիտի հասնիմ։ Ըսի չեմ գիտեր, հասիր։ Եկաւ նայեցաւ, ժամը յոթը քառորդ կ'անցնէր որ։ Դեռ չեմ պառկած։ Ըսի որ մայրիկը պիտի չինես, մէկ շաբաթ ունիս։ Մարդը, տղան կը յիշեմ, դեռ երես առջեւս է։ Սանկ նայեցաւ, ըսաւ, ես մէկ տարիէն չեմ կրնար շինել ասիկա։ Ըսի ինձ չխառնուիր, պիտի շինես։ Ըսաւ, Ալին, չըլլար, հասկցիր, չի շինուիր։ Ըսի որ պիտի չինեմ։ Ուրտեղէն աս ուժ ունեցայ, մի հարցներ, չեմ գիտեր։ Որովհետեւ այդ վայրկեանին նոյնիսկ երբ որ employee-ներս կանէր, հոգ մի ընէք, յալլա, պիտի երթանք, քալեցէք, այ մարդ կը նայէր, խենթ է, ինչ աս աղջիկ ըսելով։ Եւ ես քեզի ըսեմ, ես չեմ գիտեր ինչ ա։ Ուրտեղէն եկաւ աս ուժը կամ ինչ վիճակի մէջ եմ, չեմ գիտեր։ So մենք սկսանք, երբ որ սկսիր մաքրելու, ըսի։ Վերջ երբ որ մաքրեց եւ երկու-երեք օր անցաւ, արդէն սկսար, ըսի որ թերասը շինէ։ Որովհետեւ ներսը իրաւ, ներսը մէկուկէս տարի տեւեց մինչեւ շինեցինք։ Այո։ Որովհետեւ շատ աւելի դժուար է փակցնես, քան թէ զերոյին շինես։ Այո։ So, եւ այս տարի էր, որ հիմա ետ լրիվ նորոգեցինք, որովհետեւ մենք ինչ որ ըրինք, լազը բազը կ'ըսեն ամերիկանացիները, ճիշտ անանկ էր, պարզապէս որ կարենանք քալել։ So, ան ձեւով քալեցինք եւ կամաց-կամաց իմ նպատակս մէկ, մայրիկը չի մեռնիր, երկու, պաշտօնեաներուս հանդէպ responsibility ունիմ, 120 employee ունիմ, պէտք է կարենամ անոնց պահել։ Եւ երբ որ հոն էինք, երկրորդ օրը կը մաքրէինք կոր, բանը անցաւ, Red Cross-ը անցաւ, սանտուիչ բերած էր։ Եւ տեսայ որքան ժողովուրդ վրանին յարձակեցաւ։ Եւ իմ employee-ներս, ով որ մնացած էր, որ կը փորձէին որ մաքրել, ինձի նայեցան որ կրնանք ուտել։ Եւ այս անտեղը զգացի որ ես ճաշարան եմ, ոչ ջուր ունիմ, ոչ ճաշ ունիմ։ So, այն ժամանակ Պաչիկ հեռաձայնեցի, ըսի որ ինձի, մեզի բան մը եփեցէք, ղրկեցէք, մենք հոս ենք։ So, երբ որ եփեցին, ղրկեցին մեզի, մարդիկ եկան դուրսէն, որ կրնանք մենք ալ ուտել հետերնիդ։ Հոն էր որ ես նայեցայ այլեւս, մայրիկին ամէն տախտակները կտրուած էր, մեծ կրակ շինեցի, տենջերա բերի, բրինձ եփեցի եւ պնակ ունէինք, որ բաժնենք։ Ինչ գտանք, այն մէկը անոր մէջէն առաւ, եւ ամէն ով որ մարդիկ եկան, տեսան։ Այն ժամանակ էր որ թելեվիզիոնէն Հոսէ Անտրեսը տեսաւ ինձի, Ամերիկա, եւ World Central Kitchen-ը եկաւ Լիբանան։ Եւ ես այսօր World Central Kitchen-ին Middle East-ի leader-ն եմ։ Անտեղէն սկսանք, մինչեւ հասանք օրական 80,000 ճաշ բաժնել։ Ամբողջ ճաշարանները սկսայ մտցնել մէջը, եւ այդ ձեւ ինձի համար ամենէն մեծ therapy-ն էր անիկա։ Որովհետեւ դուն երբ որ կտրուած վիճակի ես, ուրիշին ցաւը երբ որ տեսնես, քու ցաւդ թեթեւ կը տեսնես։ Եւ երբ որ ես ճաշ բաժնելու սկսայ, եւ իմ թիմս որ մնացած էր, սկսաւ ճաշ եփել, սկսանք խօսիլ, սկսանք therapy ընել, եւ սկսանք ինքզինքնիս տեսնել, որ, նու, մենք դեռ կրնանք բան մը ընել, կրնանք ուրիշին օգնել, կրնանք բան մը ընել։ So, ան ձեւով էր, որ սկսանք մենք աշխատիլ, եւ վերջը, անկէց վերջը, Հայաստան գացի WCK տարի նորէն, եւ Արցախէն ամբողջ որ կու գային կոր, մենք առաջին ընդունողներն էինք, մինչեւ հասանք Հայաստան օրական 50,000 ճաշ պատրաստել, ամբողջ ճաշարաններ աշխատցնել, եւ ան ձեւով ես այսօր WCK-ին, բան, volunteer ambassador-ն եմ։ Հիմա կ'աշխատիմ թէ Պեքաա, թէ South, եւ դեռ ճաշ կ'եփեմ իրենց։ Իսկ դուք արդարօրէն արժանացաք Woman Entrepreneur of the Year մրցանակին։ Ի՞նչ բանի արդիւնք էր այս մրցանակը եւ ի՞նչ նշանակութիւն ունեցաւ ձեզի համար։ Կրնամ ըսել արդիւնքը նորէն consistency-ի արդիւնք էր։ Այսինքն միշտ կ'աշխատէի եւ այն ժամանակ նոր մայրիկը բացած էի, աւելի assurance-ի մէջն էի եւ այդ entrepreneurship ունէի։ Եւ երբ որ ինձ ըսին որ մասնակցիր, մասնակցի, չեմ գիտեր ինչ պիտի ընեմ։ Մասնակցիլը շատ կարեւոր էր, որովհետեւ մասնակցած ժամանակս, երբ որ ամէն իրենց ուզածները կը պատրաստէի կոր, արդէն ահագին բան կը տեսնեմ, որ դուրսէն կը սկսիս նայիլ ինչ ըրած ես։ Եւ կը նայիս ուր սխալ կայ, ուր դեռ կրնամ շտկել, շատ մեծ experience է։ Այսինքն շահէի կամ չի շահէի, արդէն շատ արդիւնաբերութիւն էր ինծի, արդիւնաբեր էր։ Իսկ շահիլը, միշտ բան մը շահիլը շատ աղուոր բան է։ Անշուշտ։ Okay, շահիլը շատ կարեւոր էր, որովհետեւ Մայրիկ անունը դուրս եկաւ։ Հոն է որ սկսաւ այլեւս Մայրիկին մասին աւելի մարդ խօսիլ եւ ճանչնալ եւ աւելի մարդ գալ, եւ հոն տեղն էր որ աւելի մանաւանդ ոչ ոչ հայերը Այո։ ծանօթացան Մայրիկին։ Իսկ մայրը դարձուցած էք ձեր աշխատանքին կեդրոնը եւ ստեղծեցիք Քամաքեան ապարանքանիշը, աշխատելով մայրերու հետ։ Ի՞նչ էր այդ գործին նպատակը։ 2019-ին, երբ որ պրոբլեմ ունեցանք, դրամները, Անճարէն սկսան ինծի թելեֆոններ գան, որ աս հողը պիտի ծախենք, տուներնիս պիտի ծախենք եւ այլն։ Գիտես, միայն հայերու կը ծախենք մենք Անճարի մէջ։ Ես երբ որ ելայ նայեցայ, ըսի որ նայեցէք, ես պատրաստ եմ ձեր արդիւնքը, ինչ որ կը հանէ, ինչ որ կը հնձէք կոր գնելու հիմակուընէ, ձեր զաւակներուն համալսարանները վճարեցէք դուրսը, բայց թէ դուրսը դուք ձեր հողերը մի ծախէք։ Իմ նպատակս իրենց պահելն էր, եւ ես արդէն կը մտածէի որ բան մը սկսիլ, որովհետեւ երբ որ դուն դուրսը ֆրանչայզ կը ծախես կոր եւ բիբարի ջուրի պէտք ունիս, համով բիբարի ջուր չի գայ, դուն պիտի ղրկես։ So ան ձեւով սկսայ, բայց ես չէի գիտեր որ ասքան պիտի մեծնայ։ Մի անգամէն թոներով բիբար եկաւ, մի անգամէն թոներով ինչ պիտի ընեմ, ընկոյզը, բիբարը, ասքան ապրանք կու գայ կոր, վարդը։ So սկսայ պրոդակտներ ընել Քամաքեան անունով։ Մայրիկ պիտի ընէի, սկիզբը ինծի branding ըսաւ որ մի ըներ branding, հայկական կ'ուզէի կոր ընել, so Քամաքեանը դրի։ Եւ այսօր արդէն գրեթէ ամէն մէկ սուպերմարկետներու մէջն է, Ամերիկա կ'երթայ կոր, Եւրոպա կ'երթայ կոր, հիմա Աբու Դաբի exhibition-ի մէջ էինք նորէն, երբ որ հայկական ճաշը պիտի ներկայացնէք։ Պիտի ներկայացնէք եւ դուն պրոդակտները ունիք որ կարենան մարդիկ եփել, շատ աւելի դիւրին կ'ըլլայ։ Արդէն իրենց ձեռքերի մէջ կը գտնան։ Իսկ այսօր դուք երբ կը նայիք ետեւ, ո՞ր ժամանակաշրջանը ձեր այդ անցած ճամբու ընթացքին գոհունակութիւն կը պատճառէ ձեզի։ Այն մէկ շրջան երբ ան ունի։ Բայց Մայրիկին առաջին բացած օրերս ամենէն աղուորն էր։ Հետաքրքրական էր, շատ բաներ սորվեցայ։ Եւ այդ կապը պահեց իմ մօրս, հօրքուրիս եւ հօրս երազը։ Շատ, շատ կարեւոր է ինձ ատի։ Ամենէն լաւ ժամանակաշրջանն էր թերեւս ատի ձեզի համար։ Լաւ, հիմա մենք պիտի անցնենք 10 հարցում, կարճ հարցում պատասխաններու։ Ի՞նչ բան նոր կ'ուզէ սորվիլ Ալին Քամաքեան։ Ես միշտ կը ճամբորդեմ, որ այն մէկ գաղութին tradition-ները եւ ճաշ եփելու ձեւերը սորվիլ, որ միշտ բան մը կը սորվիմ։ Հիմա, օրինակ, Ճապան կ'երթամ որ։ Այո։ Միշտ կը սիրեմ, backpack կ'ընեմ, կ'երթամ։ Ասենք ճաշարան կը մտնեմ, տուները կը մտնեմ, ան ձեւով չեմ սիրած ծով երթալ պառկիլ, չէ։ Կ'երթամ, միշտ training կ'ընեմ, միշտ training կ'ընեմ, շատ կը սիրեմ սորվիլ։ Կը գործադրէք ատի հայկական խոհանոցին մէջ, կը մէջբերէք։ Տեխնիկները, նայեցէք, տեխնիկները շատ կ'օգնեն, որովհետեւ ինքը համը չէ որ կը փոխես կոր, տեխնիկն է որ կը փոխես կոր, եւ երբեմն շատ տեխնիկ, ֆրանսական տեխնիկները շատ գործածած եմ հայկական ճաշի մէջ։ Իսկ ի՞նչ բան կը ջղայնացնէ ձեզի։ Ձոյլը, շատ կը ջղայնանամ ձոյլերը։ Ձուլութիւն։ Հա։ Իսկ ի՞նչ կը մտածէք պահպանելու համար հայկական խոհանոցին գաղտնիքները եւ նոր սերունդին փոխանցելու։ Ամէն պլատֆորմ գործածել, այսինքն Instagram, վիդեօ, AI, ինչ կայ նէ, պէտք է գործածենք, որպէսզի ասիկա պահենք։ Մնայ, պահպանուի։ Yep։ Եւ ես սպասեմ, որ նոր սերունդէն աւելի լաւ ընէ։ Իսկ կա՞ն արդեօք ընտանեկան խոհագիրներ կամ խոհանոցային աւանդութիւններ, զորս ազդած են ձեր խոհարարական ոճին վրայ։ Մամայէս, հօրքուրէս ինչ որ սորված, անիկա է իմ ոճս, իրենցմէ սորված եմ։ Մամաս աւելի, մամաս համը չէր նայեր ճաշին։ Հոտն է եւ, ասենք, աչքն էր, որ կ'ըսէր, որ նոյնիսկ աղը որ կ'ըսէր, ասանկ, հիմա նոյնը եղած եմ։ Հիմա երբեմն կ'ըսեն մեր մամաները աչքի չափով։ Ահա, այդ աչքի չափը ինչեր չարչարուած եմ։ Եւ որ գիրքը կը գրէի, մամաս, չորս հատ սխտոր դիր։ Կ'երթամ կը նայիմ բանի մէջը, տապակին մէջը, ութ հատ կայ, մամ, ութ հատ դրած։ Ինչ թէ գիտնաս դուն, աչքի չափով գիտնաս, չէ, մամ, պիտի գրեմ։ Այո, շատ կայ այդ բանը։ Յաճախ կը խօսուի խոհարարի ունեցած personal touch-ի մասին։ Ձերը ի՞նչ է այդ։ Simplicity։ Ես կը սիրեմ պարզացնել ճաշ, չեմ սիրեր։ Նախ կ'ըսեմ, միշտ կ'ըսեմ, որ մէկ hero պէտք է ունենայ, մէկ անուն պէտք է ունենայ ճաշ։ Այսինքն, եթէ ես, չեմ գիտեր, ձուկով կ'եփեմ, ձուկը կ'եփեմ, որ ձուկն է առաջը։ Միւսները պէտք է ըլլան, միւս ingredient-ները պէտք է ըլլան բան մը, որ ձուկին համը աւելի մէջտեղ կը բերեն որ։ Ես չեմ սիրեր ծածկել շատ, կը սիրեմ simple ձեւով, գիտնաս ինչ կ'ուտես որ։ Իսկ ի՞նչ է ձեր նախասիրած ճաշը։ Ուփս։ Ուտել կը սիրեմ ես, չեմ գիտեր։ Այսինքն, մանթըն, չի քյոֆթան, եախնիլի քյոֆթան, հնդկական ճաշերը, ֆրանսական ճաշերը, փաստան, այն ուտել կը սիրեմ։ Բնական է, որ համով ճաշեր սիրողը համով ճաշ ալ կ'եփէ։ Կը սիրեմ, կը սիրեմ ուտել։ Ըստ ձեզի, ո՞ր ճաշը ձեր գլուխ գործոցն է։ Մայրիկին գլուխ գործոցը, որ բան ըրաւ, մանթըն է։ Իսկ եթէ պիտի ընտրէք ճաշ մը, որ կը ներկայացնէ ձեր եփելու ոճը, ի՞նչ կ'ընտրէք։ Որ ըսենք, որ այս Ալինին ձեռքին գործն է, իր սպեսիալիթէն է։ Կանաչեղէնները, simplicity-ն։ Ո՞ր ճաշը չէք սիրեր պատրաստել։ Չեմ սիրեր ինչ որ աս պզտիկ-պզտիկ բան կայ, ասենք, օրինակ, մանթըն կը սիրեմ ուտել, բայց նստիլ աս մէկ, չեմ սիրեր շիտակը։ Համբերութիւն չունիմ։ Իսկ ի՞նչ են լաւ խոհարար դառնալու գաղտնիքները ըստ ձեզի։ Ինչպէս կ'ըսեն, համեստ, accept the critic accept Այո, քննադատութիւնները պիտի ընդունիս։ Ամենէն կարեւորն է ասիկա։ Եւ, այսինքն, respect, ingredient-ը պիտի respect ընես։ Այո, ինչ որ բաղադրութիւն կայ, պիտի յարգես։ Անկէ աւելի պակաս, երբեմն կը շինեն, աւելորդ կը դնեն։ Չափերը չէ, no, no։ Այսինքն, եթէ ձուկ կ'եփեմ որ, ձուկը պիտի յարգեմ։ Ահա։ Եւ որ կաղամբ մը կ'եփեմ որ, կաղամբը պիտի, այսինքն, յարգել ըսելով, պիտի չի չարչարեմ, պիտի չի մեռցնեմ, պիտի չի հանեմ, այնքան ուրիշ բաներ պիտի դնեմ, որ անիկա պիտի չըլլայ։ Այսինքն, եւ ինձի համար շատ կարեւոր է, երբ որ, օրինակ, Լիբանանի մէջ կ'ապրիս, որ ինչը միասին կը բուսնի, այսինքն միասին կը քալէ։ Okay, շատ, շատ դիւրին բան մըն է, այսինքն այսօր եթէ հիմա, օրինակ, ունիմ նարինջը, kumquat-ը, բանանը եւ կանաչի տեսակ մը, այսինքն այսօր միասին կը քալեն, օտոմատիկ, շատ պէտք չունիմ մտածել։ Որովհետեւ նոյն շրջանին կը ծաղկին կամ կը բուսնին։ Իրար կը սիրեն արդէն։ Ահա։ Իսկ որոշ ճաշարաններու մէջ կամ որոշ երկիրներու ճաշերու մէջ այսպէս բաներ կայ, որ կ'ըսեն, որ գինին պէտք չէ գործածես հաւին, հաւը պէտք գործածես, ճերմակ գինի պէտք գործածես։ Այդ բաները որքանով դուք ատոնց ուշադրություն։ Ես չեմ հաւատար։ Ես ինչ որ կ'ընես կոր, եթէ միասին, ես շատ բաներ ըրած եմ, որ չի յաջողած։ Կը սորվիս։ Այո։ Կամ քիմքիդ չի գար։ Գիտցար, կամ կը փորձես, բայց սխալ ժամանակ կը դնես։ Ժամանակի ընթացքին կը սորվիս, բայց կը գիտնաս այլեւս, կը սորվիս։ Այո։ Մինչեւ հիմա սխալ բաներ շատ կ'ընեմ։ It's normal։ Սխալ բան չընենք նէ, պապաս կ'ըսէր, որ պտուղ չտուող ծառը մէկը չի քարկոծեր։ Այո։ Okay։ Պտղատու ծառին քար նետող շատ կ'ըլլայ։ Հա, փորձեցի թարգմանել, հա։ Բայց ինչպէս ուզեմ ըսել, որ, այսինքն, որ դուն բան մը կ'ընես որ, եթէ սխալ չընես, սխալներէդ է որ պիտի սորվիս։ Okay, եթէ բան մը չես ըներ որ, սխալ չես ըներ։ Քննադատութիւնները ինչպէս կ'ընդունիք։ Ես կ'ըսեմ որ ան որ ինձ չի սիրեր, չի քննադատեր։ Ահա։ Եթէ ինձ իրաւ կը սիրես, կը քննադատես, որպէսզի ես սորվիմ։ Իսկ ես արդէն բան կ'ընեմ, ինչպէս կ'ըսեն, սիւզակէ կ'անցնեմ։ Այսինքն, կը մաղէք։ Կը մաղեմ։ Մէկը ըսէ նէ որ ինձի սուպերակին մէջ պեշամել չեմ դրած, thank you կ'ըսեմ, կ'անցնիմ։ Բայց մէկը ըսէ նէ որ սուպերակին աղը կամ աս պանիրը քիչ մը շատ եղած է, կը նայեմ ինչ եղած է։ Այո, որովհետեւ կը հասկնաս որ արդէն գիտէ, ինքը կը հասկնայ։ Ինչ ըսեմ իրեն, դուն երբեմն պեշամել կը դնենք սուպերակին, չեմ պատասխաներ։ Իսկ եթէ այսօր երիտասարդ օրիորդ, հայ օրիորդ մը ձեզի կը լսէ եւ կը կասկածի իր ուժին, ի՞նչ կ'ըսէք իրեն։ Ես կ'ըսեմ որ եթէ միտքդ բան մը կայ եւ կ'ուզես յաջողցնել, պիտի աշխատիս։ Այո։ Դժուարութիւնները շատ են, բայց պիտի աշխատիս։ Ես միշտ կ'ըսեմ որ նետուիր, պարաշիւթ դիր, նետուիր եւ enjoy the ride, որով իջած ժամանակդ աղուոր բաներ կայ, գէշ բաներ կայ։ Ահա։ Okay, այս երբ որ կը նետուիս կոր։ Բայց կարեւորը նետուիլ, ասկէ պիտի առնես որ յաջողութիւն եւ ձախողութիւն երբեմն միասին կը քալէ։ Շատ բաներ ըրած եմ որ ձախողած եմ ես, բայց մէկը չի խօսիր։ Օրինակ, Դուբայը որ գոցեցի, ձախողութիւն էր։ Okay, բայց ո՞վ կը յիշէ։ Միշտ ըսեմ, ես հպարտօրէն կ'ըսեմ, որ ես շատ բաներ, շատ սուղ դաս մըն էր ինծի Տուպայը։ Okay։ Սորվեցաք։ Բայց սորվեցայ։ Բայց սուղ էր շատ, կրնայի երանի ատկան ոչ ժամանակ, ոչ հոգի, ոչ արիւն, ոչ դրամ կորսնցնեմ, բայց եղաւ։ Ի՞նչ ընեմ, այսինքն նստիմ լամ գոցեմ, վերջանամ, աման ինչ ըրի շերով, վերջը։ Նոր։ Նոր, next, յալլա։ Հաջորդը։ Հաջորդ։ Շատ հաճելի է ձեզի հետ զրուցելը, օրիորդ Ալին Գամագեան։ Այսինքն, շատ շնորհակալ ենք, որ այս ձեր սուղ ժամը տրամադրեցիք մեզի եւ այս հարուստ փորձառութիւնը փոխանցեցիք մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն։ Իսկապէս շնորհակալ ենք։ Ես եմ շնորհակալ։ Ես շատ հպարտ եմ, որ ինձ ընդունեցիք եւ այսօր լա մայրիկը, լա պաչիկը մեր հայ գաղութին, ըսեմ, հասոյթն է, իրենք են, որ ինձ հոս հասցուցին, եւ եթէ մէկը ոեւէ մէկ ռեսիպի ունի իր մեծ մօրմէն եւ այլն, եւ ես չունիմ, ես շատ ուրախօրէն կ'ընդունիմ, կ'ուզեմ սորվիլ, կ'ուզեմ մտիկ ընել, կ'ուզեմ դառնալ։ Այսօր բակ կը մտնենք կոր։ Այո։ Ինձ համար շատ մեծ աւանդութիւններ կան, ըլլայ միջինքը, ըլլայ բակի ճաշերը, բակի քյոֆթան, ամէն ասոնք պիտի ըլլան մայրիկին եւ պաչիկին մէջ։ Եւ այսօր ասոնք են, որ ինձ համար հպարտութիւն է։ Ասիկա, երբ որ պատմեմ մեզի, մարդոց, օտարներուն, եւ աս բակերուն մասին խօսիս, կամ աւանդութիւններուն, կամ Նոր տարուայ, կամ չորակը։ Այո։ Գիտցար, ասոնք ամէն կարեւոր են, մեր ձեւով մամուլը, մեր ձեւով չորակները, վարդի անուշովը, գիտես, ամենէն կարեւորն է չորակը այսօր։ So, ես ասոնք կը սիրեմ։ Ով որ գաղափար ունի, ով որ նոր բան ունի, ես I'm open, շատ հպարտօրէն եւ շատ ուրախօրէն կը լսեմ եւ յուսամ ամէնուդ տեսնեմ մայրիկի եւ պաչիկի մէջ, ձեր տունն է ասիկա, մեր հայկական տունն է։ Ձեր վարձքը կատար, շնորհակալ ենք։ Մերսի։ Այսինքն յայտնի էր, որ մէկ ժամուան մէջ պիտի չբաւարարուի այս բոլոր ձեր փորձառութիւնը, բայց փորձեցինք մենք մէկ ժամուան մէջ տեղաւորուիլ։ Յարգելի ունկնդիրներ, այսպիսով կը փակենք մեր հետաքրքրական զրոյցը։ Կը յիշեցնենք, որ դիմանկար յայտագիրը այսօր հիւրընկալեց Մայրիկ ճաշարանի հիմնադիր եւ սեփականատէր Ալին Գամագեանը։ Շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան, շնորհակալութիւն ձայնի հաղորդավար Մարինէին, ձեզի հետ էր Շողիկ Թորոսեանը։ Մեր յաջորդ հանդիպումը յառաջիկայ չորեքշաբթի՝ բացայայտելու նոր անձնաւորութիւն մը եւ անոր յաջողութեան գաղտնիքները։ Ցտեսութիւն։